Үтүө күнүнэн асчыттар биэрии сэҥээрээччилэрэ, бүгүҥҥү ыалдьытым сүгүрүйээччилэрэ, аймахтара, доҕотторо уонна алҕаска холбоммут дьоннор. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Бүгүҥҥү ыалдьыппын мин олус долгуйан, үөрэн-көтөн туран билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мин бу киһини ааспыт үйэттэн быһа билэбин. Мин бу кинини кытта бииргэ үөрэммит дьоллоохпун, биир идэлээхпин диибин. Уонна мин дьүөгэм диэн киэн тутта дьоҥҥо барыларыгар кэпсиибин. Үүнэр көлүөнэ театрын артыыската, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыската. Мин дьүөгэм Анна Флегонтова. Дьэ онон дьоммутун наһаа күүттэрбэккэ эрэ аан маҥнай тугу астыыбытый, ханна бүлүүдэлэр баалларый, тугунан көмөлөһөбүн эйиэхэ? Мин уопсайынан бүгүн так түөрт туохтаах бүлүүдэлээх кэллим. Онтука бастакынан туран горячий салат диэн буолар. Иккиспитинэн буоллаҕына холодный салат диэн буолар. Үһүспүт буоллаҕына закуска. Уонна төрдүспүт морс. Витаминный морс. Витаминнээх морс. Морскун отой билэбин отой атын. Атын морс. Дьара оттон бастаан горячийтан аҕалыыр буоллахпыт дии. Дьара? Эн миэхэ буллаҕына икки оҕурсуну, уонна ити миэхэ лугу ытаҕын да. Уонна моркуобу. Маны хайыбыный? Маны буллаҕына ыраастаабаккын бу мантыкайдарын хайаан бараҥҥын маннык туох соломками соломками наһаа маннык хиннигес буолбакка соломками кырбыахха наада. Холобура маннык ыллыбыт дии. Маннык, маннык. Уонна хайаан баран бу курдук уһун синньигэс короче бу курдук. Морковкун эмиэ таким же макаром. Ээ, сөп. Ага. Так. Дьэр Аанчык. Биһи бастаан мына туохпутун хайыбыт. Дьэ мин Аанчыкпын билэбин хатта сылдьарыан. Дьэ бу дьон сэргэ эмиэ билэрэ буолла Аанчыкпыт буоллаҕына хатыҥнардаах, чараҥнардаах, хампа солко алаастардаах чурапчыкта сылдьар. Дьэ Аанчык оҕо һааскын, оскуола кэмнэргин дьаахтан санаан аасара. Ой, мин буллаҕына 98 сыллаахха Чурапчы орто оскуолатын бүтэрбитим. Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр. Кини быйыл оскуолабыт буоллаҕына 105 сааһын туолла. Онно был Дархан кыһата диэн ааттаах. Быйыл оскуолам юбилейыгар баран наһаа үчүгэйдик бииргэ үөрэммит үөлээннэхтэрбин иҥ кытары көрсөн кэллим. Үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Уонна то оҕо сааһым барыта Чурапчыга ааспыта. Уонна Чурапчы дириҥэр аҕам дойдутугар астаҕа дии. Аҕаҥ Чурапчы. Аҕам Чурапчы дириҥэ. Ийэм буллаҕына Бүлүү Тылгыны диэн дэриэбинэтиттэн сылдьар. Икки ийэм Бүлүү, аҕам була Чурапчы буллаа дии. Мин аҕам Чурапчы буолан, ол Чурапчы улааппытым, а так Бүлүүгэ оҕо сылдьаммыт наар барар этибит ийэм дойдутугар. Аанчык буоллаҕына ыал улахан оҕото. Мин ыал улахан оҕотобун аха. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт, балтылаахпын уонна бырааттаахпын. Бу маны эмиэ маннык соломкой кырбыыбыт. Лукпутун эмиэ инник уһун синньиэһэ. Бу быһаарылыы урдубут дии? Быһаарылыы урдубут. Аха. Уонна бу маны маннык. Уонна ийэм буллаҕына туохха үлэлээбитэ? Детсадка иитээччинэн үлэлээбитэ. Онтон аҕам буоллаҕына хуоппардаабыта. Балтым буоллаҕына бэйэтэ эмиэ Аида. Аха, Аида специалист, кэргэннээх, оҕолоох. Быраатым буллаҕына эмиэ тустар этэ, билигин тустуутун тохтотон пенсияҕа барбыт диэн курдук оттон. Владимир Флегонтов диэн иһин биир киһи кулгааҕар истэр диэ. Вот, соннук ол 98 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитим. Ол оҕо эрдэхпиттэн наар хирастыыбын, дириҥҥэ тахсаммын хирастыыбын игин. Туоххун Эн үөрэнэ сылдьаҥҥын төһө активнай оҕо этигиний? Оо, дьон наһаа активнай этим да. Барытыгар мин баарбын диэбит курдук. Аны буллаҕына туох ырыа диэтэххэ ырыа, хоһоон диэтэххэ хоһоон, үҥкүү диэтэххэ үҥкүү. Ийэм булла Флегонтова Павлина Христофоровна диэн. Онтон аҕам буллаҕына Флегонтов Василий Прокопьевич диэн. Онно буллаҕына туох отуол бу оҕо сылдьаммын наар онно манна кыттар этим диэтим дии. Онно буллаҕына эһээм онно улахан оруолу оонньообута. Эһээм буллаҕына Эһээҕин өйдүүбүт дии. Саадьан бэйэҕи наһаа хаҥалаах, наһаа үтүө баҕай майгылаах. Эһээм буллаҕына Дириҥ народнай театрыгар артыыстаабыта. Ону буллаҕына ийэм эмиэ Чурапчытааҕы народнай театрыгар эмиэ артыыскалаабыта. Ону мин оҕо сылдьаммын наар ол кинилэр хайыылларын игин оонньуулларын көрөр буллаам дии, көрөн улааттаҕым дии. Ол иһин буллаҕына бэйэбин хайда эрэ били Мин биир атын ханна даҕаны көрбөт этим. Мин биир культура эйгэтигэр барыам диэммин билэр этим. Ол иһин былааныттан билигин үлэлии сылдьабын диэбит курдук. Эһээҥ өссө үлэлии сытабыт да? Эһэм буоллаҕына аһа, Саха сирэ хаһыатыгар, били маннык үөрэхтээх журналист буолбакка, били маннык бэйэлэрэ ис-истэриттэн суруйар дьоннор бааллар бытта. Ол курдук туох буоллаа эһэм буолла Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылааҕа. Кини буоллаҕына ат сүүрдүүтүн наһаа сэҥээрэн көрөр этэ. Ону ол туһунан суох суруйбута. Үс кинигэ ааптара буоллаҕа дии. Ол иһин буолла Саха сирэ хаһыакка, Кыым хаһыакка, Чурапчыга Саҥа олох диэн хаһыат баар. Ол онно игин барытыгар били бээтин ыстатыйаларын суруйар этэ. Оны эн хаамай мааны хиэнэ буллаҕын диэ. Аты хиэннэрин наһаа арбатат этэ гынан баран били миигин театрга били хиэннэриттэн бараларыттан мин били театрга үлэлиир быллаамдьы, артыыс үөрэҕэр бардаамдьы. Ол иһин быллаана Оти бир дэһээни да эн эһээҥ эрэ баар этэ дии. Мин эһээм эрэ баар бары төрөппүттэрбитин кытта хатыдан эмиэ ийэҥ баара дии. Мин ийэм баара, уонна ол абитуралыырга диэн этэҕин дии. Аха, онно эһээм, мин ийэм буолан Чурапчыттан өссө Валерий Петрович Герасимов киирбитэ. Онно ол дьэ халыҥ хамаанда буоламмыт туохтааппыт, туттарсыыппыт. Уонна Чурапчыттан Валентина Дмитриевна Пинигина биһигини дьарыктаабыта. Оскуола үөрэнэ сырыттахпытына. Генаны, Турантаев Генаны, Протасов Николайы, онуттан дьарыктаабыт оҕолоро бары үөрэххэ киирбиппит. Аа, дии билигин эмиэ бары үлэлии-хамсыы. Билигин эмиэ Саха театрыгар кинилэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уонна ол учууталбыт үөрэппит, уһуйбут учууталбыт аатын оттон хайыы сылдьабыт диэммит үөрэбит, ааттата сылдьабыт диэммит үөрэбит эмиэ испитигэр. Аны манна билигин тугу кутабыт? Ити моркуоппун. Аан бастаан оҕурсуун гыммаха моркуоппун гын диэн. Эн хадаанньаны бэйэҥ сыыһа хадаанньаны сыыһа биэрбит эппин эйиэхэҕэ. Онно буллаҕына оскуола сылдьан КВН-ҥа кыттар этим. Оччолорго КВН наһаа үөдүйэр этэ. Онно буллаҕына ити Гена Турантаев эмиэ КВН-ҥа кыттар этэ. Аха, манна. Манна кутту. Аха, кутан кэбис. Бу барытын кууруссабыт. Бастаан кууруссабыт буста. Лугу таһаарылаатыбыт. Лугу кытары хаарылаатыбыт. Онтон бу моркуоп буоллаҕына наһаа кытаанах буолуохтаах. Маннык сымнаҕас буолуохтаах. Арыычча кытаанах буолуохтаах. Аһара буһан хаалыы, аһара буһан хаалыар дылы буһарбаккын маны. Маннык кыратык буһа түстүк. Ол бириэмэ буоллаҕына Хаппахтыыбыт туһуохту. Кырата хаппахтыахха аһа. Кырата хаппахтаан. Маннык буһа түстүн. Тустаатым тумалаатым. Биир кыратык аһа тустуугун бэйэн көрөргүнэн. Бу маннык соус бар, ха? Бу бэлэм бэлэм соус. Бэлэм соус аһа туох диэн именно для огурцов диэн чим-чим киэннэр баллар быттатын реклама ин диэн эппэппин. Просто билиҥҥи оҕолор биле маннык острайы гин хөбүлүүллэр дии. Бу була маннык горячий салат диэн эрээри туохтуохха эмиэ сөп. Туохтуохха дииллэри. Тоҥнуо эмиэ хаһап. Тоҥнуо эмиэ хаһап. Маны буллаҕына ирииһи иин кытары хайыгын, подавайдыгын. Аха. Ханнаабыт да көрүөххэ Кытаана хоҕус. Сукараты хайаатын. Кып кыратык хайыан наада. Оны алам букуйан биһэҕин маннык ылангын. Анчык. Эн оскуолаҕа дьаҥын төһө ыһытыы этигинин? Оттон подростковай бириэмэбэр иһин ытыы буола сырыттым быһылаах. Мин индемем билини ыры ытыы этиҥ. Мин кычарбыта иманныйым. Һо, дьоннор инник тиһаныыллар эбит, сөббээлэрэ тас көрүҥмүн көрөн. А так оннук буолбатах буоллаадьы. Ай кэнники Аха, били кэнники билбиттэрэ олоо били боростуой иҥин буолар үһүбүн. А так ол бастаан көрөн бараннар, ой тоҥуй баҕайы улаатым сыппаа кыыс иин дии саныыллар эбит. Ну, оннук буолбатах буоллаадьы. Москубаҕа барар санаа, үөрэххэ киирэр санаа хайтан кэллэн эйиэхэ? Дьэ, ол эттим дии, кэпсээтим дии, ол оннук хайыыр этим, маннык хайыыр этим диэммин. Ону була Аны талааныҥ батарбат диэ. Отон уонха батарбат булбатар, отон манна кыттарбын били оскуолаҕа учууталларым көрөллөр буллаа дии. Ону буллаҕына туох диэтилэр миэхэҕэ хаһыат аахпыттар бары. Төрөппүттэрим даҕаны, эһээм даҕаны, уонна буллаҕына набор буолар диэннэр хаһыат аахпыттар уонна бары аанча кэннэ ол бары Щепкиҥҥэ туттарыс диэннэр бары сүбэлээтилэр. Ол учууталларым сүбэлээтилэр, ийэлээх аҕам сүбэлээтилэр, эһээм сүбэлээтэ. Аны эйиэхэ бассар, чах туохтаа диэҥни холонон көр диэннэр. Ону буоллаҕына кырдьык даҕаны диэн аны ол ийэм ол Валентина Дмитриевнаны кэпсэттэҕэ дии. Ол Чурапчыга народнай театр режиссерунан үлэлээбитэ кини. Ону ол биһигини ол баҕалаах оҕолору Чурапчы улууһун үрдүнэн баҕалаах оҕолору ол кини туохтаатаҕа дии, дьарыктаатаҕа дии. Дьиэтигэр ыҥыра-ыҥыра дьарыктыыр этэ, хороҕор, хороҕор буоллаҕына ол айыллааҥҥа туохха театрга айыллааннаахпыт, Чурапчы театр, театр, театрдаахпыт, айыллаан диэн аатта. Ол онно дьарыктанар этибит. Дьэ онно ол дьэ буолбут. Аха. Араарыахха. Аха, наһаа кытаанах буолуохтаах. Арыыт дьэ бу манна. Ээ, наһаа хымнаас буолуохтаах. Дьэ уонна ол туохтаан бараммыт ол бардахпыт дии. Билигин? Маны кутабыт, оҕурсубутун куттубут. Дьэ, буонан бу мантыкайбытын кутан биэһэбит. Татьяна Геннадьевна маны шүрбаат бартын буккуйан кэпсэр. Да, бартын кута куттум. Еще баһыттаах, хадара маны меру острай, меру тоох. Кыратык тура түһэн наада буолла Аха, тура түһэн впитывайся гынан наада. Бу соус тугун иҥэриниэхтэрин наада бу туохтар. Оҕурсуубут, помидорбут. Помидор туохпут, моркуоппут уонна бу туохпут. Онтон манна араас эти хайыыллар, мин буллаҕына бу маны куурусса киэнин хайыыбын. Убаһа да этин хайыыллар, ынах да этин, хибинньэ да этин, хорохтор даже быарыйын хайыыллар эбит. Ото бу өҥө иннаха чуйди. Мин туту, эн буллаҕына Аанчык буоллаҕына наһаа минньигэстик ас астыырын мин отой эрдэттэн, уруккуттан билэбин. Аһаа, лайфхактар эгин Аанчык киэнэ наһаа элбэх. Артыыс киһи уопсайынан туох дии? Лайфхактаах буолуохтаах. Уонна били киэһэ хойут баҕайы туохтаан бүтэбит ки спектакльлээн иҥин бүтэбит ол иһин били эрдэттэн Бастакы биридэбит номнуо бэлэм буолла, итии халаат. Оны биһиги кыракый тохтобулга барабыт. Рекламабыт номнуо бүттэ, онтон биһиги иккис бүлүүдэбитэр киирэбит. Кэранчик. Иккис эн эмиэх миэхэ көмөлөс. Иккис бүлүүдэбит былаана туох диэн болар. Холодный салат. Онно была оҕурсуу наада, онно куриный грудка наада, шампиньон наада. Аха, буспут куриный. Аха, грудка. Онно туох? Курусса этэ. Шампиньон, онно майонез, эбэтэр сүөгэй эбиэххитин сөп, онно лук. Эн миэхэ соломками кырба, иннигэр соҕус гына, бу манна ууран иһэр. Аха, сөп. Бу хас биирдэ хаһаайка тето мин бэйэбинэн быһа холоон көрдөхпүнэ, мин буоллаана ити бирэски буһарары мин уопсайынан наһаа улахан үлэ курдук тиэстэх суохха наада фаршкын де эрийэн дуу, хантан ириэрэн дуу, наһаа үлэ курдук ханыыбын онтон Аанчык буллаана Дьүөгэм отой ааһан иһэн бирэскини астыыр. Дьэ, ону хайдах гынаҕыный диэ хэкириэтин биирдэ миэхэ арыйан турар. Тыкаҕан эмиэ бу көрөөччүлэрбитин кытта эмиэ үллэһин эрэ. Тонол холобура чаа бу бүгүн өрөбүл күн буолла дии. Мин була бирэскиилиэхтээхпин буолла дии. Ону буллааны улаатан эрэр оҕолордоохпун, кэргэниим миигин дьиэ иһинээҕи дьонум бары бирэскиини наһаа билэллэр, саха дьоно иһиэрэ буолалларын быһыытынан. Ону буллаҕына дьэ хороҕор нэдиэлэҕэ үстэ игин бирэскии көрдөөччүлэр. Улахан үлэни аахпаххан. Улахан ааха. Ону була холобура бүгүн өрөбүл, мин буллаҕына хайаатым элбэх чиэстэ охсон биһэбин. Ол холобура нэдиэлэҕэ үстэ бирэскиилибин диир буллахпына, нэдиэлэҕэ үстэ тахсар били маннык чиэстэни охсон биһэбин. Онно соответственно онно эмиэ хөп түбэһэр фаршпын били иһинээҕи начинкатын оҥорон кэбиһэбин эмиэ нэдиэлэҕэ үстэ. От отуттуу им бирэскиини оҥорор буоллахпына оннук расчеттааммын оҥорон биһэбин. Онно холобура бүгүн оҥордум, онно иккитэ оҥорорбун бали маннык туспа өлүүлээммин ыламмын уурталаан бараммын тоҥорон биһэбин. Дьэ холобура дьэ бүгүн ол өрөбүлгэ астаатым, онто вторник буолла дии. Холобура вторникка буоллаҕына бүгүн бирэски буһарар эбиппин диэтэхпинэ, сарсыарда тураммын ол били бэлэмнээбит туохтарбын таһааран биһэбин. Үлэбэр барыаҕым иннинэ таһааран биһэбин. Таһааран бараммын үлэлии баран хаалабын. Онтон киэһэ кэлбитим чиэстэм уже тахсан, номнуо тахсан турар буолар. Били олох бэлэм олох тахса сатаан баран диэбит курдук. Онтон буоллаҕына иһинээҕи туоҕум уже эмиэ ууллан били кэтэһэн турар буолаллар. Ону мин кэллим даҕаны ыламмын бурдукка тохтоон оҥорон эрэ кэбиһэбин. Ол инне ханаһаа хаһаастааххын игин хирастыыргын аны чэ ол отой туспа бэйэтэ кэпсээн дьэ хирастыырын туһунан кэпсээ эрэ. Оо, то хирастыыбын дьымааҕын эппитим дьи. Оҕордахпиттэн хирастыыбын диэммин. Ону ийэлээх аҕам, эдьиийдэрим, миигин миигин олох батыһыннара сылдьаннар хирастаталлар этэ. Онтукайым буоллаҕына били ону хаалан хаалбыт. Сайын буолла даҕаны бу манна көр туохпутун куттубут бу тэллэйбитин сир аһа диэбиккэ дылы. Аха манна буоллаҕына били туох эмиэ бассар маслена тигин эмиэ бассар. Мин буолла бүгүн манна. Ото бу шампиньону кытары наһаа бассар эмиэ. Ол иһин булан шампиньону эмиэ маннык убаастыыбын диэххэ сөп. Ону маннык кутабыт. Ону эмиэ маннык ыһаарылыы түһэбит. Арыч. Бу луугу кутары ыһаарылаатыбыт. Тустаатын дуу? О, маны тустаабаппын. Э, тустаабаппын. Аха. Дьэ, бу маннык турдун. Чанаар ол хайыыбыт сир астыыбыт. Сайын буолла даҕаны хайаан да уонна бу көр тугу бу кууруссабыт туга этин Түөһүн этэ. Аха, түөһүн этин эмиэ кыра уже буспут, ону маннык эмиэ кыра гына кырбаталыыбыт. Сөп. Аны аанчык буллаҕына аан бастаан хайынын дьэдьэнтэн хаҕаланар буллаа. Туох күөх луктан хаҕаланар. Ээ, арба күөх луктан хаҕаланар. Күөх луктан дьэ ыһыах кэнниттэн сразу күөх луктуубун эбэтэр хороҕор ыһыах иннинэ үүнэн хаалаар игин диэбит курдук чэ хайдах түбэһэринэн бастаан күөх луктан хаҕалаан дьаһайыным хаҕаланар онтон дьэдьэн дьэдьэн малина хаптаҕас онтон хаамай бүтэһигэр тугунан бүтэр отонунан бүтэр оттон отон тэллэй бүтэһигэр чэ хаамай бүтэһик тэллэй ээ туох отон эбит ону хайыны быһа дьоннук биирдэ өйдөммүтүм күһүн буолан хаалбыт буолар игин диэбит курдук Отон тукуларгын барына хайдах хаһаанаҕыный? Барыанньалыыбын уонна буллаҕына туохтуубун тоҥорон кэбиһэбин. Билигин эҥин араас ньыма бөҕөтө баар. Урут оннук ньымалар хуохтар эрдэхтэринэ 10 ыйын сыллааҕыта барытын били бааҥкаҕа туохтаан барыанньалаан иин хаһаанар этим һэ. Онтон билигин буллаҕына сүбаты пакетка туохтуугун ылалаҕын тоҥорон биһэҕин. Аха, онно дьэ бу дьэдьэн барыанньата, отон барыанньата иэхпин баҕарар буоллахпына ыламмын хостоотум, холодильникпыттан хостоотум, аразы киэтим диэбит курдук барыанньалаан. Дьэ, аанчык буоллаҕына киһиэхэ ыалдьыттыы кэллэҕинэ эбэтэр дьөгүөргэ ыалдьыта кэлэ барбытыгар оннунан аны бэссэр. Ото били туох булчуттар бааллар батта хайаан даҕаны бултаан алтыйан кэллэхтэринэ дьоҥҥо били бэрсэллэр диэ. Оччоҕуна кинилэр аныгыскыга өссө элбэх били тугу байанайдары бэрсэр балладибыт да. Ол курдук мин эмиэ ол дьоҥҥо кытары үлэһиннэхпинэ аныгыскы сылга миэхэ эмиэ өссө элбэх кэлиэҕэ диэммин эмиэ тохтуубун били дьону кытары үллэстэбин, ийэбэр, аҕабар бэрсэбин, бииргэ төрөөбүттэрбэр, дьүөгэлэрбэр. Аны буолан хорох дьоннор ити Ол отоннуур, бултуур сирдэртэ көҥөнөллөр диye. Аны эйиэхэ онно хаачыста суох таанчы. Барыбыты соһо дьааммыт. Мен барыларын соһо дьабын. Онтон били массыынам суох бэйэм. Отон баарынан баар гынан баран атаан ыыппаппын былаа дии. Ол иһин былааны массыыналаах дьүөгэлэрбэр эйиэхэ, тенюккуга ген олорсо сылдьабын балтым миигин адьахай хирастатар. Кэргэммин, оҕолорбун иин кытары хирастыыбыт. Онтон ол туох диэн кэччэнэ сылдьыаххыный, ол айылҕа биэрбитин Ол мин үүннэрбит сир аһылыгым мин саадым иин буолбатах буллаа дьэ. Тыаҕа үүнэр, айылҕа биэрбитин оттон хайыыбын буллаа дии. Эмиэ туспа майгы диэн. Дьэ бу мантыкайбыт эмиэ наһаа хайаабаккын, аһара туохтаабаккын. Аха, аһара харалаабаппыт. Тойха маннык ыстана хаджар болаабыт. Дьэ. Наһаа бу манна эмиэ кутабын. Таһаарылаатым. Маннык эмиэ холбоон бистибит. Хата бу хаҥа дьылбытыгар элбэх. Бу иккис салаатын буолан эрэр. Араас салаат. Өн бырааһынньыктаргар хас араас салаат оҥороҕун? От ол туохтан тутулуктаах. Миэхэ хаҥа дьылга оливье астаабатахпына хаҥа дьылым үүммэтэх буолбатах курдук буолар. Хайаан да били былыргы киинэлэри көрө-көрөбүн иин диэбит курдук. Хайаан даҕаны оливье салааппын оҥоробун. Ким да иһиэбэт да буоллар, хайаан даҕаны алаадьылыыбын уонна селедку под шубой эмиэ хайаан даҕаны оҥоробун. Ото били маннык аныгылыы иһин салааттары эмиэ иһин оҥоро сатыыбын. Гынан баран үксэ билигин хайдары острай туохтарга охто сылдьабыт билигин. Били фунчозалаах салаат, ити мааҕын оҥорбут салааппыт курдук. Өссө миэхэ били тугу боруобалаабытым диye. Били аһыы эттээх моркуоптаах халааты. Оны били рестораннарга эрэ маны иһиэччикпин, эн маны хатыыр эбиккин быттайын диэбитим диye. Оны ону таһынан өссө били ананастаах Аа, аха, аха, ол оннук игин эмиэ оҥоробут. Анчыбыт наһаа сыччат уну ити бэйэтин туохтанан Уна бу маннык бар, маннык скромнайдыы. Бу майонезпытын. Дьэ хорохтор сүөгэй куталлар. Мен хаамай кыракый бырыһыаннаах маннык майонеһы кутабын. Маннык щедрый оҕустук диэххэ. Эр дьоннор били туохтаах хыылаах арылаах аһы сөбүлүүллэр дии. Амтаннааҕы Амтаннаах аһылыгы. Маннык ылан буккуйамын. Маннык кырыһыбай баайы бээтэ. Бу кууруссаны кытары бу шампиньон наһаа үчүгдүк сочетайсы гыналлар. Оны Бу оҕурсу кинилэргэ били үчүгэй баай хрустинка биэрэр. Маннык. Бу бэйэтэ майонез бэйэтэ туустаах буолан туһаабаппыт. Аха, туһаабаппыт. Оттон баҕар ким эрэ туустаах баайы салааты сөбүлүүрэ буолуо, ону эбиэн сөп буоллаа дии. А уонна ити эккин буһараргар тустаатаҕын. Аха, тустаабытым. Вот эти чесногу хайыыты? Эти чесногу аныгыскы туохха. Атын атын туох. Аха. Чэ бу курдук Боруобалаан көрөр. Чэ, бу маннык иккис салааппыт. Иккис салааппыт бэлэм буолла. Рекламаҕа тохтобул. Биэрибитин салҕыыбыт, аны билигин биһиги үһүс бүлүүдэбитэр киирэбит. Чараанчык тугас тыбытый? Дьэ, үһүс бүлүүдэбит буоллаҕына холодная закуска дэнэр. Аха, инньэ буоллаҕына биһиэхэ наада эмиэ маннык тэллэй, эмиэ буспут куурусса туга, бу иэдьэгэй уонна бу чеснок. Эн миэхэ итини чесногу баһаалыста эмиэ ыһаарылыыргар көрдө, ээ, туохтуургар, теркалыыргар көрдөһөбүн. Мин буоллаҕына маны эмиэ Тэллэйбин ыһаарылыам. Театрыҥ туһунан кэпсээ Эн театргын наһаа таптыыгын дии? Оо, мин театрбын наһаа таптыыбын. Бэйэм Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлээбитим быйыл сүрбэһис сезоммун арыйдым. Үөрэхпин бүтэрэ кэлээт даҕаны ити театрга ананан киирбиппит. 5 оҕо буоламмыт уонна билигин оннук үлэлии сылдьабыт. Уонна эһиги бу бу соторутааҕыта эмиэ бу үлэлээбиккит хүрбэ сыл буолбутугар тоҕо эрэ наһаа үчүгэй Аһаа, биһи үлэлээбит 20 сыла буолла быйыл. Онон буоллаҕына биһиэхэ театрбыт руководствота Алексей Прокопьевич, Матрена Степановна хүрбэ сылбытын театрбытыгар бэлиэтээтибит. Кыһыл ойуун диэн испиктээкилинэн күндү көрөөччүлэрбитигэр тахсыбыппыт. Уопсайынан театрбыт быйыл 30 сааһын туолла. Үүнэр көлүөнэ театраһы тэриллибитэ. Онно буоллаҕына онон түгэнинэн туһанаммын бииргэ үлэлиир дьоннорбун, коллегаларбын, күндү Матрена Степановна, Алексей Прокопьевич, театрбыт 30 сылынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, өссө даҕаны айыаххайын, тутуоххайын, бииргэ үлэлиэххэйин диэн алгыс тылбын этэбин. Онно Оны биһи курстан уопсайынан бу Аанчык хаамай киэҥ хабааннаах Аблата киэҥ артыыска бу биһиги курстан Аанчык буолар. Кырдьыкты о отой кыраһаабыссаттан хаҕалаан отой хаама мөкү биир нэдиэлэһигэр оннук кубулуйан иһэр. Аанчык дьон тукаларгын кэпсээрэ. Бу хүрбэ сыл тухары иһин оонньоотоҕум диэбит да, спектакль бөҕөтүгэр оонньоотум. Оруолу кэһэйдин диэн. Оттон наһаа да кэһэйдин буолбатар, оттон театрбыт кыракый, чөкө ол иһин оруолбут, оттон оонньуур оруолларбыт эмиэ кыратык элбэхтэр буоллаа диэбит, улахан театрдарга холоотоххо. Танян маннык айыгын да, үчүгэй баайтык бу персиктары маннык маннык сытар курдук гына уурталыаххын наада. Аха, тиэрэ уурталыаххын наада. Аха, иэдьэгэйбити хайыбыты? Иэдьэгэйбитин уонна манна кутабыт. Манна куттубут. Уонна эмиэ балары кытары буккуйабыт. Киинилэргэ эмиэ көрдөххө эмиэ бардыгар араас дии. Тиэтэйбиккэ доҕоор, дьүөгэбин буллаана. Аа, миигин онно кэбилээбиттэрэ. Отой атын этинги. Тиэтэйбиккэ ким Роман Дорофеев ити Ньуккуну уонна Ньургиана Шадринаны уонна миигин ылбыта оттон хайатаай утверди гыннаа ролга уонна эппитэ красавицаларгыт туһунан умнан кэбиһиҥ диэбитэ инньэ гынан Ньуккулун ол красавицаларбыт туһунан умнан тураммыт оонньообуппут Кыжы бу ханаатахха анчыгын аан бастаан киинэҕэ холонон көрбүт эмиэ биһи курстан эне битти кыргыттартаан. Рикаҕа. Балабанов киинэтигэр 2 тыһыынча сыллардаахха. Ол онно улахан кастинг эми асыппыт. Улахан кастинг болбута. Мен онно хотторбутум. Танюша хотторбутун. Это биһи бары хоттордохпут Аанчыкка. Барыгытын кайбытым диин. Аанчык барыбытын кыйа хадан тренин баайын наһаа үчүгэй проекка кыттыбытын дии. Ол туһунан кэпсээр этэттик. Тол 2 тыһыынча сыллаахха дьолухан кастинг биллэрдилэр. Төнү эппитин курдук. Онно дьэ бары холоннубут. Утверди гынным диэн эппиттэрэ. Уже эн бараҕын диэннэр уну Борисов Васяны, кими Турантаев Генаны, уонна мантан эмиэ Саха театрын артыыстара Михаил Скрябин, Мария Канаева, Спартак Федотов, Туяра Свинобоева им болан. Мария Кычкина диэн, Маша Кычкина диэн бытархай оруолун оонньообут кыыс бар. Билигин улахан киһи үлэһит. Ол иһин буолан бытырдахпыт дии. Көр бу иэдьэгэйбитин маннык холбообутар. Бу маннык масса буолан таххыхтах. Бу чесноктаах буолан ыһыта хымара тоят не буолар Бу маннык эмиэ үчүгэй баайы туох буолар. Бу бу манна бу манна эйиэхэ биэрдим. Аха, манна миэ биэрэн кэбитэн, миэхэ миэхэ көмөлөһүөххүн сөп. Манна мантыкайбытын бу маннык туох курдук, сугуруоп курдук. Аа, үрдүтүгэр Ой, ууран Ник үчүгэй баата кадары чөкө гына. Бэйэтэ маннык праздничный үчүгэй баа көрүҥнээх закуска бу. Чэ бу курдук көр. Муну ордаалла. Чэ боллун. Маны килиэпкэ да уймаан. Аа, килиэпкэ уймаан иһиэххин сөп. Бу курдук буолла. Аны билигин утахпытыгар киирэбит да. Дьэ, мин ол били хирастыыбын диэбитим дии. Манна була отон баар, сугун баар уонна дьэдьэн баар. Аха, биһи булаана маны барытын манна хайыыбыт. Улахан оҕус иһиккэ кутабыт. Буну барытын бэйэҥ сылаас илиигинэн барытын бэйэҥ ирдээтиҥ. Барыта бу мин илиим тугун сылааһын иҥэриммит отоннор. Дууһам барыта манна баар Дууһам барыта манна сылдьар. Э оргуппакка эрэ маннык гынабын. Оргуппакка эрэ маннык гынабын. Онно маннык хайаан бараммын специально били миэнэ маннык лайфхак диэн курдук хортуосканы били маннык пюре оҥорор туох баар бытта. Аха ньыһыйар. Онон маннык ыламмын бу курдук ыламмын ньыһыйталаан биһэбин. Бу курдук. Эн булаҕына миэхэ апельсин кырбыырга көмөлөһөҕүн да. Хайдах кырбыыбыный? Төкүнүктүү. Төкүнүктүү аха. Анчык, дьаны эн бу театрга спектакль, аны киинэ, аны ол таһынан сериалларга миһуллаҕан диэ. Туох атыннааҕый? Оттон оттон наар театрга буллаҕына туох буллаа дии биирдэ онньуугун дии уонна аныгыскыга өссө маннык гынар эбиппин иин диэн мин холобура оннук хайыыбын хөп онтон киин уларытар эбиппин арыыча маннык арыыча эбэн биэрэр эбиппин көҕүрэтэн биэрэр эбиппин иин диэнгин туохтуугун бэйэм бэйэҕэр сыаналыыгын онтон буоллаҕына киинэҕэ буоллун сериалга буоллун биирдэ эрэ уһуллан хаалаҕын. Чэ ол дубльлуоххун сөп. Ол гынан баран били кэнники көрө олороҥҥун ээ дьэ манна маннык гыныахтаах эбиппин иин диэн аны кэлэҥҥин уларыппаккын баран хаалбыт оннук буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына оннук чэ мин оннук хайыыбын холобура мин опытым оннук. Онно бу НВК-лар игин ити сериалларыгар эмиэ икки сериалга икки үс сериалга уһуллубут эбиппин. Аха сүлүһүннээх таптал иккис чааһыгар Олох диэн олох уонна буоллаҕына кыргыттар диэн былырыын буолбута сериал. Анчык сонно ити сериалга туох бэйэн оҕоон кытта оонньообутун дии Олох диэн олоххо арай туох диэтилэр. Режиссер Лена Эверстова буоллаҕына эн оҕолоох буолуохтааххын сюжетынан диэтэһэ. Аны театргар биир эмит кыыс баар да эн оҕоҕун оонньуон сөптөөх диэтэ. Аны хайын уһуллабытса. Аны була мин Лиза Далбараеваны ханаатым. То кини тиэтэйбиккэ мин оҕобун эмиэ оонньообута. Аны була хадара Лизинкабын эмиэ мин оҕобун оонньуоҕа диэн мин туохтаатым. Бэйэм оҕом туһунан токкуйдаабаппын. Онто ол Лена Эверстова, ол Лиза Далбараева буоллаҕына хайын буолан дойдутугар баран хаалбыт эбит отпускалы. Аны буоллаҕына ким ол Лена Эверстова режиссер этэр буллаа дии. Оттон Аня эн бэйэҥ кыыһым бар дии. Кини уһуллуон баҕарбат да ыйытан көрбөккүн да диэтин. Мин була кыыһым туһунан токуйдаабатах айыппына кыыспыттан ара ыйыттым. Кыыһым була оччолорго оскуола оҕото. Тохсус кылаас этэ, онус кылаас этэ, билигин үчүгүйдүк өйдөөбөппүн. Аны кини эттэ, аа, олохпун баҕарабын диэн. Арай үөрүүнү кытары сөбүлэстэ. Кыыһым бэйэтэ эмиэ творческай баай оҕо. Аны кыра даатын эмиэ ыллыыр, үҥкүүлүүр, туохха барытыгар кыттыһар. Эн кыайан үҥкүүлээбэтэхпинэ кини хатыыр. Аа, кини хатыыр аха. Аны бу маннык дэлби ньыһыйдыбыт көр бу. Онда маны кып-кыратык туох эбэбит. Кипяток бу саахары уулларар наадатыга. Ону буллаҕына чэ ол оннук гынан ол кыыспын кытары ол олох диэн олох диэн сериалга уһуллан турардаахпыт. Бу билигин эмиэ бу отуру сериалга эмиэ Викушка баар дии. Тон ол анан ВК-лар буллаҕына хайаатылар Марфа Пермякова буллаҕына Тумарык диэн сериалга Виканы ыҥырбыта бэйэтэ онньуон хөптөө диэн ону эмиэ кыспараттаам диэн ньуоххун баҕараҕын да диэппэр как раз он биирис кылааска үөрэнэ сылдьыппыт ону олох аһаа хайын егеттэн иин туохтаабакка барытын туохтаабыта тэҥҥэ холбоон игиэҕэ да игиэтин да туттарбыта ол сериалга даҕаны уһуллубута диэбит курдук билигин Билигин буоллаҕына кини туохха культура колледжыгар үөрэнэ сылдьар бастакы курска. Оттон эмиэ идэтинэн туох культура өттүнэн барыан баҕарар артыыска игин буолуон баҕарар быһыылаах. Онно уопсайынан театр эйгэтигэр, искусство эйгэтигэр сылдьыан баҕарар. Оттон уол буой. Уолум буоллаҕына, Петя буоллаҕына быйыл онус кылаас. ЕГНГ-ҕа үөрэнэр. Онтон кини үчүгэйдик быһаарына илик, туох буолуон баҕарарын. Ол гынан баран. Кини үчүгэй уруһуйдуур. Кыра эрдэҕиттэн эмиэ художественнайга сылдьыбыта. Ол иһин уруһуйдуур. То уопсайынан оҕолорум иккиэн туохтар. Туох өттүгэр аха творческайдар аха. Били кыра эрдэхтэриттэн онно-манна сырытыннарбыт ийим буоламмын ол искусство уонна туох өттүгэр сыстаҕастар творчество өттүтүгэр. Бу маннык буккуйдубут, барытын көр бу, маннык ньыһылынна. Ман араас отуну барытын буккуйан Араас отуну барытын буккуйан кутаҕын. Бу хаахара ууллунна. Мадыгытны хиидэлээтибит. Аны маннык сиидэлиибит. Арычча тухтаах оҕус. Маннык гынан иһэҕин. Чэ бу мантыкайбыт сироп буолла. Бу маннык өҥнөөх буолар. Онно биһи манна тымныы ууну кутан биэрэбит. Графиммытыгар. Оччоҕуна маннык полноценный морс буолан тахсар. Витаминнээх да витаминнээх. Аха. Барытын иҥэринэ сылдьар. Курдук. Мана хайын буллаҕына муус туохха дөһөп буолуо Муус туохха дөһөп. Уонна бу маннык Хорохтор буола туох хайыллар? Лимон бараҕаллар, апельсин. Чэ мин оҕолорум лимон уонна апельсиннааҕы сөбүлүүллэр. Маннык. Боробалах көрүөххүн баараа. Дьэрэ. Аны дьэ барытын аны билигин боруобалыыбыт. Амтаннара кэлэр. Атын баҕайгыда. Оргуйбут морс курдук буолбатах. Атын натуральный амтаннах. Отой атын эбит кырдьыктыы. Мантан маннык оҥоруохха наада. Барытын битэмиинин барытын иҥэринэ сылдьар. Чанааспытынан халааттарбытын боруобалыыбыт да. Чэ тиэни. Татьяна Геннадьевна. Эй, инник кин көстөбүттүө. Маннык биэрэххэ. Анна Васильевна, дьэ тугастаабытын дьабар оболуохха. Дьабар оболаах. Дэн тириһине манна буолуна кууруссалаахпыт, тэллэйдээхпит, о чесноктаах. Чесноктаахпыт уонна иэдьэгэйдээхпит. Иэдьэгэйдээх, аха. Бассар эбит бэйэ-бэйэтэ. Мун бассар хуо дьаһанаабытма. Хатын тириһине баамтанна холун ас буолла доҕоор. Бу сочетаниелары атын баҕайылар диэбит да. Хаҥа дьыллаах остуолу наһаа үчүгэй киэргэтиэ эбит. Кэргэтэ. Острай салааппыт. Ээ, баһыы салаат. Аһыы салаат, аха. Өссө да? Өссө моркуобуттан уран бери. Тэҥҥэ бу маны эмиэ Аһаайтан эмиэ кутан бис. Дьүөгэ Маанчык уонна мин дууһабытын ууран туран сылаас илиибитинэн астаабыт халыкпытын, халааппытын эрийэ-буруйа куртахпытыгар ыыталба. Ну-ка. Бу аһыыны сөбүлүүр дьоҥҥо бастар эбит дии. Аһыыны сөбүлүүр дьоҥҥо сөп. Бэртээхэй. Маны сөбүлээтим мин. Моркуобу кырдьа маннык фитэри буһарбатахха чобаа эбит. Фитэри буһарыахтаххын манна. Оны оҕурсутун элбэх оҕус гыныахха сөп. Үһүс салаат баара маны боруобалаатым ээ мин. Этим ханан баары вот барытын уурдум. Нежный бай. Наһаа нежный. Наһаа нежный. Аны бу ааттара ким диэний? Бу острый диэн. Оҕурсулаатым. Онтон бу быллаана Хибирген аатта токуйда. Чэ нежный диэхэ. Нежный. Потом нежный баайабатта ди. Сүрдээх минньигэс холун астар. Хаҥа дьылга бу маннык бу халааттары бу хокуусканы туһаныаххыт диэн эрэнэбин. Онно бу кыһыннары, сайыннары эмиэ иһэр наһаа минньигэс утах. Дьара дьүөгэ, дьоҥҥор эргэҕэр баҕа санааҥ. Оттон мин бу ийэ сылынан, быйыл ийэ сыла түмүктэнэн эрэр. Ону бу саха сирин ийэлэрин, дьүөгэбин Таняны, эмиэ элбэх оҕолоох ийэни, однокурсницаларбын, балтыларбын, туох баар. аймах билэр кыргыттарбын, хаха иһэрин ийэлэрин, барыларын бу ийэ ыла түмүктэнэн эрэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Доруобай буолун, дьоллоох буолун, дьиэҕит иһэ ыраас, сылаас, куруутун ассыттаах буоллун. Уонна эһиги бэйэҕит үчүгэй буоллаххытына, эһиги туруккут үчүгэй буоллаҕына, санааҕыт үчүгэй буоллаҕына, дьиэҕит иһэ эмиэ оруобуна оннук буолар. Эн үчүгэй буоллаххына, эн тула өттүн, эйгэн эмиэ барыта үчүгэй буолар. Уонна түгэнинэн туһанан кэргэммэр, оҕолорбор, кинилэр миигин куруук өйдүүллэригэр, өйүүллэригэр махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бэйэм ийэбин, аҕабын, эмиэ бу кэлэн иһэр бииргэ төрөөбүт бииргэ төрөөбүттэрбин, кэргэним аймахтарын, туох баар аймахтарбын эмиэ кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, барыгытыгар махтанабын. Уонна Театрбыт отут сылынан уонна бу однокурсниктарбытын үөрэхпитин бүтэрбиппит сүүрбэ сылынан эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бары дьоллоох буолуоххайын, доруобай буолуоххайын, этэҥҥэ буолуоххайын диэн алгыс тылбын тиэртэҕим буолуохтун. Анчыгын биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Уонна бу биэриибит асчыттар ааттарыттан бу наһаа үчүгэй саха сатаабатаҕа суох диэн кинигэни бэлэх уунабыт. Оо, тоҕо үчүгэй. Махтал. Махтал туһаныаҕым. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит кэлэн иһэр Саҥа дьылынан уонна минньигэстик аһаан!